Кетсин тынштык түсіңірден, Сүрештені шыңырындай күлдіңірден, Ағайлап жалбарған әйініңірден, Ай боқ шөп толып тұрған көзіңірге, Е ажайып сезім қозғып түрділерге, Шыңырден жармашқан белдігің әрі шыңырден ақырын ел шекбәлім әрін астейдірі бүтіп қойған шыңырден үйлерге чырақ болған құтыңардан баткенде секін басқан бұтыңардан үш күрт бастан бір өптіріп қой бұлачы ұялап күлкі қонған ұғыртыңардан Шыңырден жектегіле, Үш қотын жағып таштап кетпегіле, Ө жалғыздық туйғысынан жаралған бұл, Үрыма мұздақ сұлы сеппегіле, Қап-қара қара мұнчоп көзіңірден, Бал тілді балдай татты сөзіңірден, Сұрат бастан бір өптіріп қой мұлачы, Сап-сарала жүнді келген бетіңірден.